Hi, so vondoag well ekj dän Video moaken von Wäakj 28 von Schwangerschaft. Ekj deed daut nu soo een bät lot moaken. Ekj sie nu äwa däm aul 29 un een haulf Wäakj. Oba ekj haud bie ons, ekj kunn nich soo fein schlopen. Un dan schleep ekj zemorjes doaderch lenja. Un dan wieren mie de Kjinja aul opp un dan kjeem ekj uk noch een Video moaken. Un ekj jleich daut leewa to doonen, wan see noch schlopen doonen. See aula schlopen doonen. Ekj kaun Tiedje oppwakjen, see schlopen. Un ekj kaun stell tus en Fräd miene Videos moaken. Un oba jo, soo nu vondoag, nu feel ekj mie wada bäta. Un ekj, hia nu un doa haft eena Doag, wua eena sikj bäta feelt, dan kaun eena daut leichta. Oba vondoag wia wada een Dach, wua ekj haud doano wada een bät bäta jeschlopen. Un dan kaun eena daut wada väl bäta doonen. Un so jo, hopentlich entschuldicht daut dan. Ekj woa dän aun Tiet uploaden, soo daut dee enne Rieej nenpaussen, woo sikj dee hia, oba jo. Oba fa Wäakj 28, Baby woat emma stoakja un daut aula de Lunkjes woaren aule Wäakj stoakja. Oba bat nu Wäakj 28 haben dee aul sea väl jedonen. Nu Wäakj 28 sent dee aul sea väl stoakja jeworden. Un wan Baby wudd jebuaren woaren, nu Wäakj 28, un dan wudd et aul 80 bat 90% Chance haben to äwaläwen. Un bloos 10%, dee wudden lota em Läwen noch jesundheitliche Probleme haben doaderch. Wan Babys too tiedich komen, daut kaun leichta sennen, daut dee lota em Läwen veschiedne irjentwaut Trubbel haben, daut dee jesundheitliche Probleme haben. Je tiedja daut kjemt, je hecha de Chance. Un von Wäakj 28 es de Chance, daut dee kunnen lota em Läwen Trubbel haben, es aul mau 10%. So von 100 Babys, waut doa aula von Wäakj 28 jebuaren woaren, bie 10, 20 Stekj wudden veleicht stoawen. Un dan von de aundre 80 bat 90 Babys, dee wudden, 10 Stekj wudden noch lota em Läwen jesundheitliche Probleme haben. Un de aundre 70 bat 80 Babys, dee wudden aula 100% jesunt sennen. Doa wudd never nich mol waut aun to moakjen sennen aun de Jesundheit, even daut dee wieren too tiedich jekomen. So, de Chances, dee gonen sea nopp un dee gonen wieda uk aule Wäakj nopp. Un jieda Wäakj, waut daut Baby doa lenja bennen sennen kaun, je bäta fa daut Baby. Un oba je hecha es de Chance, daut Baby gaunz 100% kaun okay sennen. Daut et veleicht mott een Stoot en Hospital bliewen, oba daut daut opp de Lenj kjeen Schoden doavon woat droagen. Daut Babys, waut too tiedich jekomen sent, wan een Baby woat nu jebuaren sennen un daut es 3 Moonat oolt, daut woat een aundret Size sennen aus een Baby, waut volltiedich jebuaren es un daut es 3 Moonat oolt. Beid 3 Moonat Babys, dee woaren veschieden luten. Un uk wan dee 6 Moonat sent, dee woaren dan noch, doa woat een Unjascheet sennen. Daut tiedich jebuarne Baby woat veleicht noch nich sitten un daut aun Tiet jebuarne, jo. Un soo daut sent de veschiednste Dinja. Fa tiedich jebuarne Babys, doa nu waut tiedich dee jebuaren sent, dee woaren veschieden uk, un even uk wan dee selfst en Tiet sent, tiedich jebuarne Babys, dee woaren veschieden bosich wiedakomen. Ekj weet, daut Doktasch kjikjen no jewesse Dinja, dit un daut un jant saul hee aul kjennen doonen. Oba met de Tiet, wan dee späta een poa Joa oolt sent, äwa däm, de ieeschte poa Joa, du woascht nich mea moakjen, daut een Kjint too tiedich jekomen es un daut aundre aun Tiet jekomen es. Un so jo. Na, oba soo väl äwa daut, äwa tiedjet. Ekj jleew, de mieeschte von ons, wie hopen aula, wie wellen nich een tiedjet Baby. Ekj weens daut sea, dan daut es bie mie uk emma een groota Troost, wan ekj äwa Tiet go. At least daut es nich too tiedich jekomen. At least daut es nich too tiedich jekomen. At least daut es nich too tiedich jekomen. Oba dan es ekj dan emma wada un emma wada sajen. Oba ekj fa mie, ekj finj een groota Troost aun. Un wan eena daut dan sitt, woo aundre Mames noch mol han, daut dee mau dan äa Baby foaren besieekjen, no doa, woo wiet auf see wonen, ooda see Jeläajenheit han, doa dicht bie to sennen, daut see aule Dach kjennen seenen, ooda see nich mol aule Dach kjennen äa Baby seenen. Mie spieet sikj soo, daut miene Oarms wudden sikj sea ladich spieren. Un je lenja daut Baby doa bie mie bennen sennen, daut wudd een sea schwoa sennen. Un ekj kaun mie daut nich mol väastalen, woo schwoa daut fa soone Mames es. Ekj sie sea dankboa, daut ekj daut nich haud durft erfoaren. Noch soo wiet weens nich. Un ekj hop uk nich, daut ekj daut jemols woa motten erfoaren. Soo, jo. Un soo, eena es Wäakj 28, es eena aul, von Wäakj 27 es eena aul em dredden Trimester. Oba je dichta bie du kjemst, bat du schon väl foadich best met Schwangerschaft. Tiet vejeit bosich fa some, nich soo bosich fa aundre. Un eena woat uk bie Wäakj 28, eena woat bie aul bosich dolla un dolla meed. Eena mott met sikj, okay, fält veleicht met dolla to freiwen bie aun. Kaun veleicht nich mea gaunz soo väl doonen aus ekj ea kunn. Some Frues, dee kjennen äwen sea schaufen. Oba some nich gaunz soo sea. Un daut es okay. Waut emma wie fa eene Sied jetroffen haben, dan mott wie bloos doonen seenen, daut wie met ons, daut waut ons jetroffen haft, daut wie met daut ons Bastet doonen. Wan wie dolla oppaussen motten, dan mott wie dolla oppaussen, wan wie sea schaufen kjennen. Dan schaufen wie werkjlich sea. Un jo, ekj weens weet, daut jeft goot soone Frues, ekj kjan goot soone Frues, dee kjennen bloos sea schaufen un dee bodat daut nuscht. Un wan eena sikj dan noch bie aun waut met sikj trigjhoolen un sajen, okay, bie mie es Tiet, bie de Bricks auntohoolen. Doa sent soone Dinja, dee mott ekj bloos eefach loosloten. Un daut es bie mie noch schwoa. Un ekj weens weet, besonda bie mien väajet Baby, doa must ekj aul met ea de Bricks aunhoolen un sajen, okay, ekj kaun nich fa aundre Kjinja tus hoolen, ekj kaun nich dit doonen, ekj kaun nich daut doonen, ekj mott oppaussen. Un wan dan haud eena soo Braxton Hicks tweschen aun. Well, some von daut, like, wieren eefach contractions, wan daut späad sikj bie aun bloos eefach soo, dee wudd komen. Dee deed to gooda Latst nich. Oba ekj weens, eena, wan de Buck sikj sea toophoolen deed, eena es mol must, okay, een bät bräakjen un sajen, okay, wachten, bat dee verbie wia, daut dee äwa wia, un dan eena wieda schaufen kunn. Daut es een contraction, daut es nich een Braxton Hicks. Un wan eena too väl von dee haft, un ekj haud dan sea, sea eenträchtich, eena must sea oppaussen, daut eena sien Baby nich doa tiedich kjemt. Dee wacht, nu wacht hee noch bat äwa Tiet, dan haud hee Jeduld. Un aus hee emol kjeem jebuaren wull, dan wia hee uk sea bosich jebuaren. Oba, jo, dan säd mien Maun, no, kjeen Babysitting mea. Du kaust nich fa aundre mea babysitting. Wan oba dan sikj dän näakjsten Dach noch rein domm feelen un aules, un eena wudd en siene Husoabeit nich nokomen, un dan jinkj am daut nich soo scheen. Un uk, un hee jleewd uk, like, wan ons Baby too tiedich kjeem, de aundre wudden nich wellen komen un auleen stonen toom halpen daut betolen fa daut Hospital Bill. Soo hee säd, dan must wie ons eefach selfst nu oppaussen un sajen, okay, dit kaun ekj nu nich mea doonen, dit, fa nu groots mott ekj dit opphieren. Veleicht nodäm daut Baby jebuaren es, kaun ekj wada fa aundre noch mol Kjinja tus hoolen un soo waut. Oba fa nu, nu es eene Tiet em Läwen, dol to slowen, nu es eene Tiet em Läwen, toom some Dinja opphieren, toom some Dinja loosloten. Un eefach een bät leichta nämen aum Kjarpa, daut hee daut bäta kaun. Daut eena sikj nich too meed moaken deit, eena sien Kjarpa nich too väl moaken deit fa lota. Un, oba jo, let's see. Ekj jleew, daut es daut mieeschte fa Wäakj 28. Wäakj 28. Oh, de Baby kaun aul Uagen opmoaken. De Uagen bat nu wieren noch äwel, daut, too, dee kunnen derch de eyelids aul een bät Licht, soo Licht un soo waut veschiednet aul seenen, aus et diesta Dach wia. Oba nu gonen de Uagen, jo, daut es daut doa oppjegonen. Dee kaun noch nich konzentrieren, dee kaun noch nich wieda krakjt aun waut, sikj aun waut konzentrieren, daut dee een Dinkj seenen well, daut, nu kjikj ekj dän Wajch. Oba dee kaun aul Uagen opmoaken, dee kaun aul een bät Uagen ziepren. Dee sent aul aunjefongen opptogonen. Soo, jo. Oba jo, hopentlich hab jie dise Wäakj wada waut jelieet. Oh, een Dinkj waut ekj noch wada waut well sajen, ea ekj daut vejäten doo. Soo fa sea väle Frues, dee woaren veleicht uk aul met varicose veins Trubbel haben, met Blootodren en de Been. Daut jeft dikje Blootodren un daut jeft de kjliene Blootodrakjes. Daut jeft de eene, dee heeten, woaren bloos varicose veins jenant un de aundre woaren spider veins jenant. Spannen. Un soo, met soo, de Blootodakjes sent met soo Spannenwäw. Un jlikj woa ekj hia noch een Video moaken, bie doonen von woo miene Been nu groot sent. Ooda weens daut eene Been, daut es besonda, like, soo uk no de Kjneeen aules, wua eena noch Trubbel haft. Ekj hab äwent bowen de Kjneeen uk soone Placken, ekj hab äwa däm een bät mea jekjräajen. Un even wan ekj uk oppaussen doo, ekj doo sea oppaussen. Wan een bodren deit nich soo sea, eena kaun mea doonen, wan eena nich daut Buddelfat brukt. Ekj doo doa bloos Olivenöl, ooda Avocado Oil, ooda eena kaun Coconut Oil. Daut kjeep ekj nich soo leicht, wan ekj daut nich soo leicht irjentwua kjeepen kaun hia soo, ooda daut es hia een bät diera. Wan ekj Olivenöl un Schoof opp eemol kjeepen doo, un Schmolt, Schwienschmolt, daut es uk een feinet. Daut kaun ekj väl billja kjrieen. Soo, daut es de beides, woo ekj daut aulsoo nu jeweenlich brucken wudd. Un oba jo, miene Blootodren sent oaja jeworden wada, dise Schwangerschaft. Un ekj wull uk, ekj kjeem plötzlich, wort ekj von eene Medizin aun, dee well ekj noch proowen, mie daut waut fein doonen, daut ekj hia noch mea äwa vetalen. Un dee es bloos met sea dia. Soo, daut saul een nu bie 6000 Peso fa eenen Moonat Medizin kosten. Weens soo oajch miene Blootodren sent. See säd, ekj räd de Fru aun un see säd, daut eena must dan oppdobblen, wan eena well bosja Unjascheet seenen. Un eena kaun daut brucken wäarent eena schwanga es, un eena kaun daut brucken wäarent eena nich schwanga es. Soo, ekj well de Medizin noch proowen, mol seenen, soo waut wie doonen. Aus daut schaufen deit ooda nich. Un wan daut schaufen deit, dan woa ekj junt hia von vetalen wieda. Wan daut nich schaufen deit, dan pas, wan ekj nich wieda waut von de Medizin vetal, dan haft daut doch woll nich jeschauft. Un woat noch een bät dieren. Ekj mott Jelt oppspoaren om daut to kjeepen. YouTube betolt mie noch nich. Oba ekj hab some Jelt doaraun vedeent, oba ekj mott nu noch wachten, bat dis een Breef aunkjemt, bat ekj daut Jelt utjetolt kjrie. Un oba daut Jelt es noch nich jenuach om mie de Medizin to kjeepen. Waut ekj nu aun YouTube vedeenen doo, un daut, like, woa ekj irjentwann noch een separate Video noch moaken. Oba waut ekj noch soo wiet vedeent haud, daut sent sea, sea dicht aun 2500 Peso. Well, nu de Moonat to Enj wia, dan wia daut noch eemol waut, waut ekj doa vedeent haud. Oba nu jrod es daut oppjepaust, or, like, wäarent ekj de Video moaken doo, es daut nu jrod jepaust, bat de Breef woat aunkomen. Daut ekj doo eene jewesse Information, dee woat en dän Breef sennen, waut ekj aun Internet nenn mott doonen, om secha moaken, daut ekj eene werkjliche Persoon sie un ekj junt hia nich aula aunschmäa. Un oba jo, aus spätstens met Adressen noch mol, dan es daut een bät trubblich, wan eena well waut kjrieen. Un oba jo, wan ekj dän Breef eemol kjrie, dan kjrie ekj doa waut betolt. Oba wäarentdessen well eena seenen, aus ekj daut Jelt hab to spoaren, om sikj de Medizin eemol proowen to kjeepen. Daut saul fein doonen, dan wudd je daut waut Feinet sennen. Leewa aus eena, ekj weet, daut et jeft soone, dee doonen aun de Blootodren operieren. Un daut kaun eena uk wäarent Schwangerschaft doonen. Bloos daut Dinkj es, daut wan eena de, es jesajcht, woat doa noch mol de rutjetrant ooda waut. Daut es laser surgery. Un oba daut deit nich een sien Kjarpa heelen. Daut deit een sien Kjarpa, dee bloos de schlajchte Odren nu rutnämen. Een sien Kjarpa wausst niee Odren. Un eena mott oppaussen doawäajen. Wan Blootodren, varicose veins, dee sent genetically, wan diene Mame haft jehaut, dan woascht du leichta Trubbel doamet haben. Un dan soo woascht du aul sellen dolla doano oppaussen, aul no diene Blootodren. Wan daut es een bät eene Krankheit en dien Kjarpa. Wan dien Kjarpa eemol haft aunjefongen, Blootodren to beschädjen, je leichta woat hee daut fresch doonen un je bosja woat hee daut fresch doonen. Un soo, wan du uk de Blootodren ruttranen deist, dise Krankheit, ooda woo eena mott sajen, daut es nich eene Krankheit, Krankheit, oba daut es een Dinkj, waut dien Kjarpa deit, dee woat leichta de Blootodren fresch beschädjen. Soo, daut deit nich opphieren, daut de Blootodren fresch beschädicht woaren, dan daut de Operation, daut es bloos, du nemst dee rut, waut aul beschädicht sent. Un mie jinkj soo, wan eena leewa kunn aun de Blootodren, waut eena haft, dee kunn jesunda kjrieen. Un eena en sien Kjarpa dit kunn bäta moaken. daut wudd opp de Lenj, wan een daut opp de Lenj uk diera kjemt, ooda es fa nu weenichstens, wudd een mea wieet sennen, aus wan eena dee bloos ruttranen lat. Un eena sull lota eens fresch Blootodren beschädicht kjrieen, ooda soo wieda soo sea oppaussen motten no veschiedenste Dinja, toom nich met de Blootodren Trubbel han. Un een poa Dinja noch, waut ekj noch wull sajen. Besonda no Frues jerecht. Ekj hop, well, veleicht väle watchen bat dit Enj aul nich, oba ekj jleich woa noch mol, noch eemol een Video moaken, waut uk separado es, een aparten Video es, krakjt äwa Blootodren. Oba een Dinkj, waut ekj äwa de Joaren utjefungen hab, uk noch bloos aus bloos nich mea Buddelfat brucken. Nich Sojafat, nich Sonnenblumenfat, nich een Fat, nich Inka Schmolt, nich Crisco, nuscht von soo irjentwaut. Bloos Avocado Oil, Oliven Oil, Coconut Oil un Schmolt. Daut jeft je Heenaschmolt, Schwienschmolt un Rintsschmolt. Daut sent aules okay. Waut ekj noch jefungen hab, sent Dinja, waut doa halpen doonen, daut eena sikj bäta kaun feelen, es, soo aus wan eena schwanga es un daut Baby soo sea läach es, doa woat een uk dolla de Zirkulation aufkoten, aufdrekjen, daut eena, een dit uk well dolla beschädjen. Soo, wan eena kaun doano mol een Trajchtmoaken fa irjentwaut, ooda sikj met Exercises doonen, daut Baby sikj bäta trajcht saten deit, daut et fein en Position es, daut et nich een soo sea daut aufklammen deit. Doa woaren een siene Blootodren nich soo bosich oaja woaren. Un een siene Blootodren woaren nich soo sea bodren. Daut näakjste Dinkj es, wan eena Unjawausch. Unjawausch mott eena sea met oppaussen. Ekj fa mie, ekj wudd nich mea dee, waut doa soo bie de Been, dee staut gonen doonen. Ekj wudd Boxers, dee waut noch een bät een Lemp han, brucken. Un wan dee doonen mie nich soo trubblen aus de aundre. Wan de aundre, mie späat sikj soo, entwäda mie sent dee bloos väl too groot, de Unjabekjsen dan, ooda dee doonen mie daut doa aufkoten. Wan dee noch een bät soo een bät aunschieren, späat sikj soo. Daut doa een bät es, daut es too enj, ooda een siene Blootodren, miene weenichstens, woa ekj dan sajen, miene jlikjen daut nich. Dan hab ekj mie dee soo sea oppjeoajat, dan feel ekj mie soo sea domm, un daut bloos nich wieet. Sea oppaussen, waut fa eene Unjawausch eena haft. Un daut kaun veschieden luten fa veschiedenste Menschen. Oppaussen no een siene Unjawausch. Un wan du Probleme hast, dan proow eene aundre Sort Unjawausch. Ooda waut emma, bat du waut finjst, waut fa die schaufen deit. Un veleicht uk bloos gaunz loose Shorts, fa dee, waut de Kjleeda brucken doonen. Veleicht bloos gaunz loose eefach Shorts, waut dan äwahaupt nich werkjlich aun diene Been aunschieren doonen. Soo rajcht, veleicht motst du die dee selfst neien. Oba daut moakt een grooten Unjascheet aun woo eena sikj feelen deit. Un noch daut näakjste Dinkj. Es sea driest jesajcht, un ekj hop daut, I mean, en this channel, ekj jleew, de mieeschte woaren daut aul aunnämen kjennen, wan nich, dan paust nich mea. Ekj saj dit to Menschen lieren, oba nich drock sennen zemorjes. Nich drock sennen zemorjes ooda wäarent dän Dach. Wan Lied wellen drock sennen, wachten bat zemorjes, bat du ieescht nich woascht noch mea oppstonen. Buta es een bät Wota drinkjen ooda em Baño gonen. Oba nich bat du noch mea woascht irjentwaut Oabeit doonen un schaufen. Wachten bat du ieescht, bat ieescht aul daut aula to Enj es, dan. Un soo, daut moakt een sea grooten Unjascheet, wan eena sikj kaun een bät bäta feelen. Ooda nich bloos een bät, daut kaun een sea grooten Unjascheet doonen. Ekj weens weet, daut sent, passieet bie mie nich mea. Dän Fäla bego ekj nich mea. Wan dan haft eena soo sea een siene Blootodren oppjemest, daut dee soo sea wee doonen un uk een sien Rigjen doaderch. Wan een siene Blootodren aules, mie späat sikj soo emma dan soo, daut daut bat even läach em Rigjen, daut een sikj soo de, daut wee, aules wee deit eefach. Un brent un just, daut es nich wieet. I'm sorry. Un so, yeah. Wachten bat zemorjes, bat ieescht nich noch woascht dit ooda daut ooda jant motten doonen, nich Oabeit gonen doonen, nich noch gonen äten, nich noch gonen veschiednet dit doonen. Nu daut, dan aul bloos noch Wota drinkjen ooda em Baño gonen, dus em Toilet gonen. Un äwens em Bad lijen bliewen, Been enne Hecht. Un waut well ekj noch sajen? Soo, jo. Daut, ekj hop, junt halpt dis Rot waut, ekj hop, jie haben waut jelieet. Un daut kaun waut toom Nutzen sennen, wan ekj soo driest sie un eefach Information jäwen, Information saj. Daut es weens woo ekj daut meen, daut aula toop, daut es miene Videos. Eena well jlikj interessaunt sennen ooda interessaunte Räd haben ooda soo irjentwaut. Eena well Menschen Dinja lieren, waut eena wudd jejlikjt haben to weeten ver. Waut eena sajcht, like, man, ekj wensch, daut doa wia wäa jewast, waut mie daut jesajcht haud. Un wan eena de Blootodren bodren doonen un eena brennt un eena sent sea onmaklich, ooda du hast sea jeschauft dän Dach un dee sent doaderch onmaklich. Ooda dien Baby es läach un dee sent doaderch onmaklich. Waut ekj fa mie sea leicht doo uk es, mie gonen en Bodwaun met woamet Wota dol lajen. Met Epsom Solt. Oba nich bloos irjent billjet Epsom Solt. Met feinet. Ekj fa mie, ekj jlikj de Marke Dr. Teal. Daut es DR Punkt un dan TEAL. I don't know, ekj woa daut hia seenen nenn to typing ooda enne Description nenn to typing, de Sort waut ekj bruck. Nu, doamet hab ekj kjeenmol een Problem jehaut, oba bie eent von miene Schwangerschaften, doa haud ekj eene aundre Sort jebrukt. Daut sent billje Bath Bombs, doa haben dee uk Epsom Salt bie. Sent waut en Wota nenn gonen un dan doonen dee oppfizzen. Wan eena sikj een feinet kaun kjeepen, daut es sea fein. Oba wan eena sikj soon billjet kjeepen deit, ekj hab mie sea billich jekoft. Un doa haud ekj lota sea Trubbel met ver. Soo, wan dan haud ekj een Yeast Infection jekjräajen doaderch. Eene Infektion. Een Dinj sea, sea jäajen daut. Daut es een bät eene Entzündung. Na, un doa kaun eena nich väl waut met doonen. Eena kaun enschmäaren, eena kaun Dinja doamet doonen. Oba dee woaren de Jäakj nich fuatnämen un daut jäakjt un daut jäakjt. Huh. Un daut es een, daut billje Bath Bombs bloos nich wieet. Leewa entwäda waut feinet kjeepen, ooda bloos leewa veleicht nich, ooda bloos normalet Wota. Met een bät normalet Dish Salt, es waut emma eena biem Dish vebrukt, Solt. Daut halpt uk aul een Deel, daut eena sikj noloten kaun. Un daut eena sikj bäta feelen kaun. Oh, noch een Dinkj. Nu felt mie bie waut ekj noch well sajen, wäajen de Blootodren. Un drock sennen wäarent zemorjes, ooda wan du aul eene Persoon best, du hast Probleme met Blootodren un aulahaunt. Un even du best nich mol pregnant. Wan du nich mol pregnant best, nich zemorjes ooda wäarent dän Dach drock sennen. Daut kaun die even doano Probleme jäwen. Even wan du nich mol schwanga best. Soo, jo. Ekj hop daut irjentwäa haft mea Information lieren kunt un kaun sikj bäta feelen doaderch. Soo, yeah. Thank you very much. Un dan seenen wie ons en daut näakjste Video. Bye.